Bedman, big man, gunu pato. Crime chef, one cure pain, you be kato. Side T, who this here, Lucio. Everybody say win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Hey, team win and stay. We get money, we no see big gate. Hey, team win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Everybody say win and stay. Larry Denny, we no see big gate. They call me Shishi. Mommy, we dey run the city. Tamale pass all the sugar daddy. It be me they make them happy. Katim kanung by be win and stay. My team we dey win every day. Dinye Larry we get plenty. So hide your quest, monkey. Now we dey make properties. We dey buy properties. Bika kafura talkatives. Yes, they be talkatives. You moto Larry katimali to the banku. We make your guests the dance and cool. Pajeje, Baba Salma. Nasma. Nasma. Kami. Bona. Bona. Muna muna, muna muna, muna muna. Naawuni zuɣu nyama n-nyɛri paɣaba n-na bi nya kpee. Hali ti daa chaŋ ni naya n-daa nya naa kuli ŋun bala n-daa bi nya kpee. M mini chaŋ Abuja n-daa bi nya kpee. Tuma daa mini dili Naawuni na shini nya kpee. Binshɛɣu kam a mali li n-nyɛ nindoo, n-nyɛ height, n-nyɛ body kana che bombom. Yes. Yeah, kana che nindoo. Ha, muna. Oh, Allahu Akbar. An yana ku yarka smiler shemma. Eh? Tun da award. Yeah, you deserve award. Yeah, for that smile. I know what you are going to say. Ni, the challenge just so I'm a put that in a helmet. Anya award shall I into my smile ma the award kind. Uncle smile ma. No so I hear my show na koza solo. Nya hear na koza solo. Award ma deal lip eh can I hear ma. Mbon na 5 dirty slaps. Yeah, from my heart I'm giving you to you. Hmm? Yes. Free of charge. Slap me miserable. Understandable. Unacceptable. Everything. Slap me 5 dirty slaps. No matter person down, down, down. Jiwundu. Man, yala. Man. But what man? Man, what you na nima? Atuma na net. I love your smile. Do it. Is it paving? Oh, fine. This is a smile, joyous shout. Yeah, that's all. Okay. That's 4, right? 3. Okay. You know mathematics. I'm not sure. Yeah. That's 4, right? Yes, that's 4. 1. Like, you really want to do it? Yes. Yeah. Like, you don't forgive like that. I should go one now. I will share pangdala. Okay, and I'm ready to take it. Foolish guy like your type. Huh? What? I don't love you. You don't love me. I don't love you. Not even a bit. Yeah. Yes. And you slap me. I don't know what for. You asked me to slap you. You never gave me the chance to explain. A bi bɔri ma. I don't love you. A bi bɔri ma. I don't love you. Ka ya ya nima ka ni. Aha. N din mi la lari shɛli a ni lari maa. That smile is acceptance sign. You didn't give me the chance to explain. I was only insulting you in my head. Why don't you insult me outside? Why will I insult you outside? Instead of insulting me outside, you are insulting me inside. For what now? For me to hear, you don't have volume. My volume spoiled the last time I checked because of foolish lies. Well, next time, go and repair it. I am taking that slap. I won't do back. that. Eh. I won't do no such Fine. thing. Ka lapsin ta paɣasi tima. Bia ka n di a nyɛvili kpɛm. Ma viɛnyɛla. I am the number one nurse man ever and forever. Fo ka bi labisi. So ka kpɛm. One time shɛli mo, if you joke, Listen, I am going to kill you. You mean it? I mean it. I'm going to kill you. Eh? If you don't let me slap you back, and nobody will even notice. What? Man. Yɛn laban ka pass ma. Nyama, hala an saɣati ma. N bila n bɔra. Shɛ ka n na. Chanya, tu, chanya. Wone, Amina now. Do you know God? Do you know God? Do you? That's warm up. Now begin. When I'm going to eat in the morning, I taste before I eat. I was pasting. Hey! Come on, come on, come on. Can you place it for me? Hey, hey, hey. You know? Hey. If you don't want me to destroy your face, kindly take this. That's right. I didn't cry when you were slapping. I didn't cry. If you cry, I'm going to start over. Huh? Fine. I don't know that grammar. Huh? Not just the one. What? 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 Come on and sire, I love you. You can see. Next time when somebody love you, love them back. If somebody no love you, don't love them. Somebody call them, call them. If you no call them, don't call them. Yes. The man, mama, no,